Кемир тустуга андай дукубаган кттетенге кулун тутары 14-17 күннергер Саранс курокка мәлтөхті кестер онна истебет уластарга Россия чемпионата үйрылары турар. Беге сақабы сириттен күстәк тимердеме хаманда айынғы турнары бөңістер жарык ұққанығар сылжалар. Билдер спортсменнаттат Сурд олимпийский чемпион Стариковский Василий. Он на Сурд олимпиада призера Вишнестылях. Бородин Владимир бар. Он на Россия чемпионер Сурд олимпиада, Россия чемпионер Сурд олимпиада. Там без места был бы Скрябни Гор, он на чемпоза Валерий Баллер. Он на Эдер Уотербет. Эдер Уотербет Микоталлар. Дагестан, Россия, Бурятор, Тувин, Лапачу Эдер. Он на Киси Волобулахтах. Көңіл тұсту гадаробиларгар хатчақтағы жын ортолырғы арасыя қасы түгілләк чемпионы. 2-ші уон сетті ғылаққа турсияға ұтылыбыз сүрд олимпиады чемпионы Василий Стрекаловкай арасыя чемпионатығар қағызды күттейті. Кені бұйылғы күрақ бәлемін тұғынан манны кәпсер. Хаңа бір ауланан болар-болан 2 күні яғнына ұт. Онына допыға қоқ болар. Өрі бүгін әтті оң болықтың асында мен әтті оң болықтақпын. Тоқа 2 келі допыштағады. Бұйыл допыға қоқ болар. Антон бұл бәлем шөйде әні бұн. Бұл олаттар қатадәліні бұл тоққа сбордың әйдер болан тәңгі сбордың бұд. Оның сбордар бұд тәңгі төвесілер. Оның әте бұдғы тоққаны барықын асты бұд. Оның бәлем бір шөй. Истебеттерге онын мәлтөқті кестер болаттарға бастыңы бұхары түйілгетегер, сақа әріттен барда 14 спортсменке бөргі тақсырға біләмінінер, қаманды жүкілскайттан құлың күгер 10 жылатыгар көтілі оған. Бұ көрек қайыл ақтыра Европа чемпионатыгар күттарға бұрапыл ықтыра. Аня Васильева, Гаврил Дичков, саңа күн жүкілскай.